Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqda uqmov daefkar naeqlaf, hawpir laf, nawq-euq baoq huiqlaf nae, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawqbaq-eu huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Nawq-euq bawrkhanq bi nar naeqlaf, shaqzanq ngae, nawq-euq baoq huiqdzaeq-anr ngar jan, uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq navluf-eu uvlanr luf-eu Miqyaer, nawq-euq baqdanae nuisar ya. Uqjeq jarlaer baw miluiv luiv ngae, noeqshaq noeqzanq jeq aqmyanluf jav, yawqjeq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq daef ngae, byawq gha lur gha, caer gha caer gha-aer daef-eu khawf, shirnar aqjox-aer yapyeuf ta laer maeqnaeq ma. Yawqha nae mr-euq iqbax maqnoeq pov ni shir nar, yawqha-euq iqbax baqdanae shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr gaq-anr keuv-ir-awr, daefluf-eu saflar yirtsov yirlov-aer miqdzaq lafkhoer siqbuir-eu lanlanma-anr yapuf mae. Nuisar of-eu jeq tiqjawr-iq maqya nya-aer, ngar dzaeq ngar dzaeq-aer yadaq-eu shaqzanq par myaq dzaeqlar-eu mae. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq daefjeq daefkawv-aq, heulof-aer mae. Aqyawfmaf-euq laqkhaq caer-eu jeq-aq, tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq baqdanae, nyiq jeq-aq, baoq jav-eu mirnae, smr jeq tiqjeq-aq, daefdzaq lar-eu mirnae, oeq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq ciqhuiq ciqgor naeq-eu mirnae, ngaq jeq tiqjeq-aq, dzaqdzae dawrdzae dzaedzae-aer yadaef yajawr-eu mirnae, kof jeq tiqjeq-aq, dzaqyaef dawryaef-eu mirnae, siq jeq tiqjeq-aq, yaeqbawq saerlu-aer khardaef mawf-eu lof-aer yadaef-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq pyurshuir myawqganq tiqbyan ni javlar-awr, laqkhaq caer nuisar ya-eu lafkhoer zir daefjir-eu mae. Heu zir lafkhoer pyurshuir jav-awr zir daefjir nya khawf, Kali-anr maqjan-eu mirnae shir-eu mirkhanq-anr irkeuv-awr yashaq saeqle mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir myawqganq baqdanae aqjox-aer pyeuflar. Aqcawq-anr lavluf lavsaer-eu gharduq sharnoeq-eu mae. Maeqlar micaer tawv yaq lof-aer taf-awr, jaqmyawf maershuir taef-aer tov-eu mae. Muiq-eu jaq-eu jeq-anr navmaqtser, yawhaiq jeq-anr nawmaf gaq-awr, tsaq-eu jeq-anr navmaqtser, laeq-eu jeq-anr nawmaf ghoer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 52 yawnyir 4 hawr 7, yawhuiq 52 yawnyir 4 hawr 7 lafkhoer aer-eu, jaqmyawf maershuir deuq-or, nawmaf-euq dawq nae nawmaf aqcawq-anr mrcoeq mrciv mawf-eu mae. Teulof-aer mr-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer mqmaq maqbyav yazir lavluf lavsher naeqlaf taef-a. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf taeq-awr, aqyawf-euq nymrjir lafkhoer nae gheudov ghae naeq-awr, yawdaef yaq jawr-eu mirkhanq-anr nae aqyawf nawmaf-anr sheuqjaev byov ghae taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq khoergar yamawr ngae guv taef-a. Teulof-aer daef-eu tsawrhaq-anr teulof-aer keuvle-euq gar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq yamawr ngae uir-awr heulof-aer aer taef-a. Yawqha-euq pyurshuir myawqganq-anr nuikhaq tsmq-awr, yawhaiq jeq-anr ghoe-awr Miqyaer-anr maqghoe ni yawdaef daef-eu tsawrhaq teughaq-anr hawq laer aer taef-a. Yawrbav yawhuiq 21 yawnyir 7, yawhuiq 21 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Miqyaer khaq-eu tsawrhaq-anr aqjeq mirnae bidaef ta. Mawqle-awr pyurshuir javmyaq lar ngae keuvni aqjeq ghae-eu bidaef ta laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 37 yawnyir 35, yawhuiq 37 yawnyir 35 lafkhoer aer-eu, Leqbanoq gawqjawq-anr uv-eu suqlir bawrma yawgor lof-aer, aqcawq-anr nawqdzaq khavdzaq-eu yawhaiq tiq ghaq-anr ngar mawrhaw-euq ma. Aerkhawf, ngar tiqpov parle ngae, aqyawf khoergar maqpar jawr-a. Ngar aqyawf-anr povdoe jir khawf, maqmawr larni byovcaev-euq mae. Tsawrshawr tiq ghaq-anr noeqtaq-awr, tsawrmuiq tiq ghaq-anr hawtaq-awq. Tsaqler dzoerler-eu tsawrhaq deuq yaq oeq sanr gar yamawr taef-a. Aerkhawf, iqbax mr-eu tsawrhaq tiq ghaq tiqshaq tiqli yacawv-ir-awr, cuifdanq danq-ir gar keuv taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer kakhof naeq-awr, shaq-eu yanq-eu jeq keuvle ngae, maqbyaerdzae ni hawpir-eu mae. Mirtav nuinoeq tiqli daef-eu khaq-eu tsawrhaq deuq-euq laf-anr nawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq. Aqyawfmaf gharduq laeqhmq taq-euq khaeq-eu khav-eu bi keuvle-awq. Yaq-euq zir-anr keuvni mrkeuv naeq-awr, oeq zir-anr keuvni taqbi dzeur-ir. Khaq-eu tsawrhaq deuq daefdzaq gar ngar yamawr ngae, nuima huiqgar manr gar myavnav-euq ma. Aqyawfmaf maqshaq maqyanq-aer ghaqkhav-awr jawrshar dovluf-eu mae. Aqyawfmaf aqcawq lof-aer maqya nar maqya gawr-aer, aqcawq lof-aer shaqyanq maqpuq-a. Khoermirnae, Nuima huiq-eu jeq lanr duidui-awr, yawhaiq mr-eu jeq dm-eu mae. Nuima lafkhoer nae yawhaiq jeq yoerdov le-awr, yawhaiq jeq mr-eu gharduq sharsawr-eu maqnaqler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqtaqhuiq-eu, yawqhar yawqha taqhuiq-eu sanqpaq Heqlor-euq garkawv, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 20, yawhuiq 12 yawnyir 20 lafkhoer-eu, Heqlor-aq, Durluv meuq hawr-eu Shirdoq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr nuima paer-eu mae. Khoermirnae, Durluv tsawrhaq hawr-eu Shirdoq tsawrhaq nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, ghawqmyani lar-awr, aqyawf-anr jacaq jajoer geuf-eu gharduq tanqjoer lar-awr, partaq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor-aq, sanqpaq-euq dmghaq dmlmr dm-awr, aqyawf-euq dzoeqdzaq nuirmanq khoertav nuir-awr, mirkhanq zaqdeuq-anr dawq ngaeqnaeq-eu mae. Uiqlar-euq tsawrhaq deuq yagaq ngae, tsawrhaqzaq dawq ngaeq-eu gar maqdur nya-a. Miqyaer dawq ngaeq gar dur nya laer gurgur-aer jaceuq-eu mae. Khoerngae, japyuq ni Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqkhaer nae Heqlor-anr khaeqnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Heqlor-aq, Miqyaer-anr maqtaqhuiq-a. Khoermirnae, arboeq armawr nae bidzaq saef-euq mae. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaqzaq ciqhuiq ciqmanr ciqgor naeq-eu mirnae mae. Aerkhawf, nawr uir-awr bawq-iq ghae-eu lafkhoer, yawr hawr-eu mawrner saef-awr, aqgaf jav uir laeqhmq taq-awr, jaqbyawq dawrbyawq byawq gha taef-a. Nishawq shir-eu keuvle-euq-aq, iqnan jaqbyawq dawrbyawq byawq ma laer nawr aer taef-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf yir jir ngae keuvni iqbax heu ngar maqpyaeq nae laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu ma laer aer-eu mae. Haqbaqkuv yawhuiq 1 yawnyir 15, 16, yawhuiq 1 yawnyir 15, 16 lafkhoer aer-eu, argan ghaq ngaq juif kapaf-awr, ya nae jaepymq-awr, nyaefdov jir-awr, laqkhaq caer-eu maqngeur nga lor. Ya baqdanae smrmuiq muiq-awr, yawkuir yadzaq daev-eu mirnae, ya-anr aqyawf uqduq tanq-awr, lawr-eu saer-eu jeq mr-eu mae. Uqshawq yawnaf-aer tur-awr, jirbaq dawr-awr, uqcif myav-ir ngae keuvni dawryaef-eu tsawrhaq deuq yanoeq shaqdui dui taef-a. Aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Aqdui jirbaq khar uiq taq-awr, khardawr coer-eu dawr haw kar-eu. Iqnan navmaqtser nishawq daefbyawq dzaeq ma laer aer-eu mae. Aqyawfmaf-euq zaqdeuq yawryaq lof-aer caevnir gha-awr, deurmq diq bawqlaw bawgar garnyae nyaecawq-eu mae. Aqyawfmaf jaqbyawq dawrbyawq byawq gar deurmq bawqlaw cae laer hawr-eu jirbaq jav khawf, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar-anr maqshar sawr-aer, aqyawf-euq kuiryar lafyar maqsiq nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmaq maqbyav yazir yashir-eu iqbax-euq arsiq hawr-eu, iqbax mr-eu arpoeq yawhaiq deuq-euq lafsawq garma tiqkanr jav mae. Miqyaer yarkhaq darnaeq-eu mae. Iqbax-euq arsiq-aq, Lormav yawhuiq 6 yawnyir 16, yawhuiq 6 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, aqdui tiqghaq na, tsawrhaq tiqghaq na-euq myawqkhaer ghov laer, yawqha-euq ghawrmawr anaeq ghaq shaw-euq nar, khoerghaq-euq zaqkhav pyeufcaev caev-eu mae laer aqdui siqduq-eu maqngeur laq. Teugar durni, iqbax-euq aerdawq narhaq nar, shirgar yakeuv taef-a. Miqyaer-euq aerdawq narhaq nar, aqyawf-anr tsaqler canler-eu gar yakeuv taef-a. Nymq-mr nawmaf nuidav davluf-eu gar khoerdeuq-anr nawmaf mr-eu mirnae aqjeq ya ta. Shir-eu jeq-anr yaq-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir-euq nuinoeq maeqnan nawmaf daef ghae nar yashir taef-a. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer iqbax mr-eu nuima-anr lavsaef nar yadaef taef-a. Aerkhawf, maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr mr-awr, nuikhanr khoer yaq jeuq-eu lof-aer jeuqler-awr, iqbax bidaef dovle-eu mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef dovle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer narhaq sher. Iqbax mr-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bif lef-eu lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, yawhaiq mr-eu tsawrhaq deuq-euq lafsawq-aq, heudeuq mae. Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar ngae nan, aqyawf-euq arcar armar-aer tsawrhaq nyiq deuq birtaq-euq mae. Arcar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer bi yaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq laeqhmq taq-euq mqmaq maqbyav zarzir dovluf-eu miqdzaq lafkhoer ur-ir-awq laer aernaeq taef-a laer aer-eu mae. Heu mae, khaqyo tsawrhaq deuq yaya-eu lafsawq mae. Mqmaq maqbyav zarzir khaeq-eu khav-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq armar paw jawr-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav zarzir yif-eu nuisar of-eu jawrduq-anr daef-eu jeq ya-awr yajawr ler-euq mae. Arcar pawpav bijawr-euq deuq-aq, shir-eu maqbaw-eu Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni shirnya-eu tsawrhaq-euq mawrkawr, jeqzaq arjir deuq-euq mawrkawr taev-awr, khoerdeuq-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq mae. Miqyaer-anr byaerdzae-eu tsawrjeuq khaqyo tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf, shir-eu mirkhanq-anr keuv taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, luq-ir ser-ir-eu garma-euq ghovkhaeq-aq, dzerdui dui-awr garma sarlaevni dan-eu mirnae, uvler-eu tsawrhaq yawmyaq mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 12, yawhuiq 14 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, daef-eu garma dur-eu garmuiq, shir-eu garma ngeur law ma jer. Khar uir ngae laqkhaq caer-eu maqngeur-a. Nuicaer maeqnan myavbir caw-eu mae. Tsawrdoer laqtaf yawcawv jeq keuvle-awr, tsawrmuiq maeqshi guiqlanq jav taef-a. Dawrga deuq kharaer kharjan jan-awr, yawganr deuq kuirtof sharnoeq-awr ciq-eu mae. Tsawrganr anr-eu deuq yawhaiq jeq yandzeur nya khawf, dawrga deuq-aq, maqnoeq maqdur-aer aqlaf keuvler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawrmawr-anr saefnya khawf, saflar-anr maqsaef nya-eu tsawrhaq-anr taqguv. Ghawrmawr khawr-eu saflar heu nyiq jeq luf-anr, siqbuir lanma lafkhoer dawvanr-awr lavcawv nya-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer tiq ghaq taef-aer yanrdawq khofdawq bifnya-awr yarkhaq dar nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Kakhof-eu maqaer, lavluf lavsher-eu maqaer, aqyawf tiq ghaq taef-aer mrnya mae. Aerkeuv taq-euq Miqyaer maeqshi nae ghawq-ir-awr, miqdzaq dof-eu lafkhoer yajawr ni, miqdzaq dof-eu lafkhoer baf anr-ir-awr, siqbuir lanma-anr ga anr keuv-ir-awr, yanrcuini ghae gar-anr ga anr keuv-ir-awr yasaq mae. Aqyawf oe ngae nan, mqmaq maqbyav yarzir luq-ir ser-ir-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawfmaf yadaq-awr, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu baoq-anr aqyawfmaf ghawqcaev yacaev taef-a laer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 41 lafkhoer aerkeuv taq-euq mae. Miqdzaq lan lafkhoer yawdaef-aer bafpuq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 20, yawhuiq 19 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu aqyawf-euq maeqshi aqcawq-anr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-eu maqngeur-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq-anr binyaef mir-euq mae. Khoerlof-aer zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr maeq-eu lafkhoer, jeqzaq yawhaiq khoermawr nae jmq diqtaq-euq tsawrhaq deuq hawr-eu, jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-anr maershuir shuir ya taq-euq mae. Jeqzaq yawhaiq khoermawr hawr-eu maqngeur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq-anr, miqdzar jarshuir dawqluf-eu miqdzaq lan lafkhoer yawdaef-aer bafpuq naeq-eu mae. Guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq, sarjax puiq-eu tsawrhaq, yawjawf jeq mr-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, manqloq jamaw ymq-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq-eu tsawrhaq, jaqmyawf maershuir shuir-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu deuq-anr of-eu jawrduq-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu miqdzaq hawr-eu, miqdzar jarshuir dawqluf-eu lan khoerlan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf-euq myavnuiv tiqnuiv baqdanae nawr iqbax yamr-euq ngeur-eu nar, myavnuiv khoernuiv huiqdov dzaeq-awq. Myavnuiv nyiq nuiv luf tsof-awr, siqbuir lanma-anr yabaf puq-eu navmaqtser, myavnuiv tiqnuiv taef-aer tsof khawf, Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu-aq, nawq-euq gharduq muiqdzaeq taef-a. Siqbuir lanma lafkhoer aqyawfmaf-anr jaqluf-eu luvtanq tiqjawr-iq maqshir-aer, aqyawfmaf-anr puiv-eu miqdzaq dof-eu tiqjawr-iq maqmir-ir-a. Siqbuir lanma-aq, yanrcuini ghae-eu yanrdui dui-eu jawrduq mae. Teumirnae, gardanr maqtsoeq-eu tsawrhaq deuq-anr yanrcuini ghae-eu khoergar baf-anr naeq-awr, sheuq teuvteuv-aer ngoerngoer-aer shaqshaq-aer jawr taef-a. Miqyaer nae aqyawfmaf-euq gharduq jawrduq jawryar yanrdui dui-eu yawyanr lafkhoer lavsav taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jawrduq teu tsawrhaq Kali-anr maqjan-eu deuq shir-euq tsawrhaq deuq-euq saflar mqmaq maqbyav yazir yashaq ir-eu jawrduq jawryar mae. Jawrduq jawryar povlav maqpar nya-eu jawrduq mae. Naef deuq naeq-aer, naef saqdaq naeq-aer, yashaq yadaq caw ir-eu mae. Heugar yashaq ir-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nuima paer-eu jeq yadaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-awr, Miqyaer nuima paer-eu jeq tanqdav naeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq heudeuq-aq, aqcawq-anr nawqdzaq khaqdzaq khavdawr-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqgeuf-aer maqtsaq maqdawr-eu jeq-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq mae. Teumirnae, tsawrhaq teudeuq-anr yangar nae yanrdui dui-eu jawrduq-anr taeanr jir-awr, aqyawf nuima paer-eu jeq tanqdav naeq-awr, mqmaq maqbyav yazir yadaq saef le mae. jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-eu Sanqpaq, ngar-eu Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-eu nuima, ngar-eu ghawrmawr, ngar-eu saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma.